dia takok suno ojarawa hambai seng tini tamni bagi oba haikai ma acuka hungkai seng lai thanai 8 tarik jini kaisa ek nong bidan sabha kendra seng bijay misil khanane thangtani seng khaleka dino haimani logiwa seng kaisa blekino khuk hamia tei seng khanaka tamo khuk hamia khanaka hangkai obono je Amit Debramani mungui kaisa chini bubagareno wo je kok hamia shilcha oi je babe bo achar khaika je babe kok shitra kok shaka a samane tuyui chini buri rok blekino obono chaja gyangka seleng jaka bo o jagao tam shaka hangkai bubagara musuk sei borok kuthui ba kuthang oba haimalari mani borok no jara thui thanai borok no se malabariu kuthang borok no ba bahaike khumala kandi oba hairok chini bubagareno bo jebabe oba hai samani tui blekino seng chajaglia tai aboni loge bo chini buma bodolono bo emon babe khuk shitra bai bo kok shaka chini buma bodolok tongi malia kaisa seng chini bubagarano blekino khasuksa kono bufa haike seng mani oi tongo oba hai mani jagao bo bufa seng je jaga chini bufa ni seng bono ashikeno seng shorman ijodio a jagao bo bahaike bosa je bufa bai bahaike thuiman o hai kogrok samani blekino seng seleng jaka tai chini buma bodolngi bo seng abono sahajjo khaimalia a sahajjo khaimalia no seng ngi seng bini nogo thangka 14 tarigo 14 tarigo thangai seng thangai boroni buma tai buma bini bosajok hoite seng thangai kok salaika a kok salaimani jorao seng thangai bono nogo manilia haipono nogo manilia phano seng bono kok tusari kabokha kaiswarang ri kabokha nung je khuk shitra tuyei chini buma bodol tai chini bubagara no nung je kok hamia bai nung oba haike kok samani nung sak bai thang phaiei nung buma bodol ni buskango nung map sana nangnai hine samani a jorao bo kaisa sao au ang bai thang phaiei sapainai কিন্তু akok tabo kurikha aboni next botam ni saka ang bai thang phaiei norongno je map sanmani obo ongya da hin sao seng saka voice message khaiei sengni na o map sanmono seng kuno mate phano gosina harmaya nang bai thang phaiei chini buma bodol ni buskango phaiei nang map ma san painai ni seng borongno kogri kabokha kogri kabumani pore seng phai paikha susto khaina phailai paikha tai bini bihi gosa songmai seng susto khai kok sai phaimani poreo seng koyek dino seng সময় না হারি tongkha যেহেতু bono kok sai kabujak ba seng সময় সীমারি kabujak দেখা যাক সময় সীমারি কাবুমানি পরিপ্রেক্ষিতে সং তামো নুকজাখা সং একমিয়া তিনি 20 তারিখ সং অবহাইনো সং যে বনো সাই কাবুমানি ও সাই কাবুমানি মতে ব কোনো ফানা জবাব রিলিয়া তাই ব বাইথাং ফাইনো সংনো কোনো কন্টাক্ট খাইলিয়া অবনো সং তেউইসা সাজাগিয়াঙ্গৈ সং ডেট মতে ব কক সাজাগলিয়াঙ্গৈ সং মিয়া 20 তারিখ 20 তারিখ sing jotto buma bodolno tuyei sing borong nogo thanglaika thanglai mani sate borok tam hni saka borong sing kok singika bo jotto 14 tarigo bono je sing kok sai kalangmani bo to bai thang phaiei singno map sanliya tini joratei sing bono সময় সীমা ni bisingtei bo tini bo singno buma bodolni bai thango phaiei singno bo map sanani ingthung hne thangai saimani bini bihik tai bini buma tai bini bupayung borno thang samani borok kono mote phano borok gosimaya tamo kongno gosimaya hangkai bumano thangi singika nini chirai biang thang buma sawo tabungno ration ni mairon karioi thangrok hne sawo ar bini bupayung no singka hangkai bini bupayung bo sawo tabukno simna phasingo thango hne sawo ar bini bihingno singka hangkai bo bini bihik tamni sa bo nogo sikuri miyawono nogo kuri hini sao দেখা যাক সিংর নুকজাখা বরংনি ন কাইসেসে কক সাব জাংলাইমুং কুরুই তিনি আ জাগাও বরক তামহনি সাকা গবাংমা ভাইরাল হামিয়ারক অবা হাইকে যে বরক যে কারুই সামানি অম বলেখিনো সাইয়া তাতাল ব তাতাল নি তিনি বরক সাকাঙ্গাই আংবো তিনি সানা নাংখা বরকনো অযথা কগরক বাই borok saka tini je borong ni nogrok
bu torok khaikya oba haike norok sukurbai langi thanga hanai borok je video focus ke je borok ba haike je viral hamya kari tongmani omo bolai kheno tatal norok chini logiwo tongo naimo thang tongo borok immediately borok sungbai 7ta hoite saringni 3ta 4ta jorate chini logiwo tongjak borok nok de subaya borok no obani porabnai je borok nok subai hunai borok je tabuk saite mani obo immediately tatal omo bolai kheno saya boni bagino ang obono sanani musungo je Omid Debroma sung baithang kok sunglaika borok manang sini ados tongo chini ados ni tui borok kok salaika phone by contact khaleka bini bihik bo Omid de kok salaika tamo kok salaika hangkai sung bono saka nang kuno jaga thangnani nangya phaidi tini jorate nono সময় chungriwi tongo o jorawono nang baithang phaiye chini buri rong buskango map san paidi hene samani jorawo bo bini bihik be kok salaika ar bin bihingno bo kok riyanya asum kok riya oba haike ye borong ni kok khorok nam ba khorok bise kok mililaya borong nok kaisawo hangkai jeng tini obono sanano musungo je Omid Debroma bo baithang last take bo baithang sawo je ani ang baithang no phayui ang sidai tanawo phayui ang phainai a jorawo hangkai ang norong no buskango map sanai ni chawo tabuk suk jorawo bo je tamri mani tini din 9ta tabuk tamui tongo buji sini ekta ba duita tamui tongo taksuk jorabo phaye baithang phaye nukjak phaya boni bagino borok ni je babe borok je tatal sajogoi je buma bodeni upore bui togoi klango thang mane oba immediately tatal borok ang mone khayo borok ni nogo jodi bui togino sung chini buma bodol kabui manu hangkai sung je babe thangka afurno sung borok nok thurung no sabai kabui man khamo otoso hor 12 tawo boshiko khabui borok ni nok sabai sukurbai kabu kha oboto immediately tatal o jagao sung nukjago tebo borok ni je nok hok sabai je viral khaye je borok photo focus khaye je phunungmani tai kesa tongo borok je hospital thanglai borok je thanglai mani omo pura tatal je jaga bumani tongmani sikore bahaike borok nai thangba aro hospital thangai borok ni je oba haike bujaka tokjaka khnoi borok saiman obo immediately tatal tamni bagai borok oro tatal sajaka hangkai ang obono sanani nayo karon ojotha tatal saje kono lab niya borok je kokti hangkai je lai thanayo kaisa chini daigya bazaro kaisa chini kaisa omo hai gotana goti thangka bai gotana goti hangkai Binod Debroma mane mungoi kaisa chini daigya bazaro nok khamjaka a khamjangmani jagao chak baithang nok bisingo mum sogoi nok khamjang mase a jagao tamo du sirika ei Binod Debroma je tipramo thani mungoi borok nok soksai kelango hunoi borok oba haike ei tatal kaisa sajaka tini same to same tini ei Omid Debroma bo oba haike no bo sonamoi anggude oba haikayei sonamoi sak baithang no nijini nok no bangchur khaye phunogoi angbodo oba hai khaimano hone oba kaisa tatal se sonamoi borok oba jaga khai tongmani obono sung immediately gosui maya om borok sak baithangno borok nok no borok no subai ei system khainani nayo sikok jodi sikok no nok subai yongui thangka hangkai ei sikok bo dogati habia janaltini habu janatibo nokoro oba haike bahike ngiman obono sung kono mate gosui nahar glak o tatal no borok rosawai mananai obo o koyekdin bisingono bini o tatal no bojidi gosiwei nahari maya hangkai sung chini 24 tarigo sung rasta block lama block sung khainani thangi tongo abani bisingtei o 24 tarik ni bisingtei bo je tatal suggestion khai tongmani o tatal no rosawai mananai hinise ang buma bodol hoite ang ani saklai ribo beda bahas namujo miao to borok norok bari bodol thangmani borebo norok bai puja go hole kaise peso go nokka sagani obonte mane norok kono buya abo poti sanai black hambai na oro chini jotona chini buri rok buma bodol tongbayo proof botongo tini loge media person botongo naima thangmo chini loge tongo bu tok abo naima thangsono oboni proof rinai hne ang sawo gete hor sarap 12-25 borok sawo mane samung chitra khani rok te buri bodol thaimani bisingono obo gothon angkana hani borok sawo bong tem rang bo kemak bomon te kamo clear thaibo black hambai chini buri rok jodi bono bui togui ma manu hangkai sing salano bono onek kisu khaima kamo bui togui man kamo kintu hor 12 tawo je thangai
borong ni rang kemau bo ono kisu kemau ni samen obo pula immediately tatal obo borong ni bising tui rang adai khane ni bagise borok tatal saison sui